Владимир Михайлович Новиков-Күннүк Уурастыырап, 1907 сыллаахха Ыам ыйын 9 күнүгэр Амма улууһугар Эмис нэһилиэгэр Саппыйа диэн алааска төрөөбүтэ. Эмис нэһилиэгэр Аччаахы диэн алааска 1923 сыллаахха начаалынай оскуола аһыллыбыт. Ол оскуоланы сэбиэт бэрэссэдээтэлэ Захаров Тимофей Васильевич Чээбий арыттарбыт, 24 оҕону мунньан үөрэттэрбит. Учууталынан Чемокин Тимофей Васильевич үлэлээбит. 1942 сыллаахха пединститут тыл уонна литература факультетын бүтэрбитэ, учуутал идэтин ылбыта. Айар дьоҕура сайдарыгар кыра эрдэҕинээҕи эйгэтэ кырдьаҕас дьоҥҥо иитиллибитэ сабыдыаллаабыт буолуон сөп. Күннүк Уурастыырап норуот ырыаларын толорооччунан, ону ааһан импровизатор ырыаһыт быһыытынан биллэрэ. Кини «Нуоҕалдьын кугас аттаах Тойон Дьаҕарыма бухатыыр» диэн олоҥхону тупсаран кумааҕыга түһэрбит улахан өҥөлөөх.